Wrth ymateb i Covid, mae llawer o wasanaethau iechyd wedi newid ac rydym bellach yn defnyddio llawer mwy ar dechnoleg. Dechreuodd y gwasanaeth ymgyngoriadau fideo yn mis Ebrill 2020. Mae hyn wedi galluogi cleifion i gadw eu hypwyntiad iechyd gan aros am ddiogel gartref. I therapyddion lleferydd ac iaith, mae'n hanfodol gweld cleifion wyneb yn wyneb. Mae ymgyngoriadau fideo wedi eu helpu nhw i ddal ymlaen i drin y plant a'u teuluodd heb unrhyw effaith ar eu cynnydd. Mae therapïau eraill hefyd wedi sylwi ar fanteision ymgyngoriadau fideo. Mae'n llawer haws i glaf ddangos rhywbeth ar y sgrin neu ddisgrifio dros y ffôn. Gellir dangos i glaf hefyd sut i roi dressin neu sut i symud mewn ffordd arbennig ar gyfer ymarfer ffisiotherapi. Mae sawl mantais arall i ddefnyddio technoleg yn amlach ar gyfer gofal. Does dim rhaid i'r claf deithio eu pwyntiad, gall rhoi gwasanaethau gynnal mwy o apwyntiadau y dydd, gellir rhoi triniaeth a chyngor yn gynt, dyma'r dewis mwyaf diogel i gleifion bregus. Yn bwysicaf oll, mae apwyntiadau fideo wedi helpu i leihau'r tebygrwydd o ddod i gysylltiad â'r coronavirus drwy alluogi cleifion a chlinigwyr i ymgynghori mewn modd hyblyg. Mae'n ymddiffyn y gweithlu a'r cyhoedd rhag yr haint. Rydym wedi arfer defnyddio technoleg i wneud pethau fel bancio a siopa bwyd, ond nawr rydym yn ei ddefnyddio i gael gwasanaethau iechyd, ac i lawer ohonom bydd y newid hwn yn aros. Dyma un o'r hamcanion allweddol yn ein strategaeth Cymru Iachach i ddod â gofal yn nes at y gartref i bobl Cymru.